rahmatullahi wa barakatuhu isiniin ja'a abooti qaafii guddaan kee isanii dagaagee haa jabaatu tokkummaan kee isanii laliftee haa daraartuu bilisummaan tee isanii yaa qeyroo oromiyaa jabdu seenaan tee isanii diinitti afaan isinii haa bartu ijoolleen tee isanii akkanaan isiniin ja'a aaminna jalaa ja'aa yoo gurraan na dhagee isanii arra takkaan dubbadhaa anin ja'a waan callisu unkurri diiniin mayree guddatee haa lalisu ulamaayin urjiidha rabbinuu haa mul'isu huqqataa namaa sa'aa rabbinuu haa gabbisu adawwii diin mil'attu gufuu barnootaan tollee gabrummaa rabbiin si haa sablisu akka jalloo baaburaa atana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura naashidaa baqatanii miila fiitiin dheeysanii raziyaa waan gubattuu ollaan abiiggee isanii assalaamu aleykumiin isiniin ja'a yaa ummaa haati qeyroo deeysanii haadha joharmaama gudee jabdu seenaan teeysanii addunyaa fi akhiraa milkaa'uudhaaf teeysanii bilisummaa haa ta'u jazaan keeysanii jeneraal Taaddasaa Birruu kakka Lammaa Magarsaa kakka Jaarraa Abbaa Gadaa Leencamee qadeeysanii haadha Elemoo Qilxuu gudee jabdu seenaan teeysanii akkanaan isiniin ja'a yaa harmeetiyya yoo gurraan na dhageeysanii akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura haraashii qonna diddee haarra hormaa geeysanii gaangee saggaara diddee diida fadis geeysanii ree hormaata diddee lagaraammis geeysanii lukkuu hormaata diddee harka joollee geeysanii aaqilaa dubbiin dhooysanii gowwaa dubbiittin odeeysanii aboo maqaafiin belleeysanii gurrafiin xiqqeeysanii ha oromoo qoqoru kadiin rabbii mokkoruu wayyaane dhume gadaan keeysanii akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura rabbiina uume malee eenyuu dafee na fura madireedha waasoo giddumaa qaali biyya namaa jaalachuu wayyaanee wadumattuu qaani walaloon nu gaggeeysite umriis yaa tursiisu yaa mudassir maammasaani waala manaa ifiin dida sadi rabbii kiyyaannaan dida watakalloo saree faanaa turra ciisuu dida aanan joolleedha kaayannaatu dhugaatii dida bilisummaa callaa taatu malee kunoo rabbii kiyyaannaan didaay goota oromoodha kakka bakar waare miilli faradoo gubbatti irraa cite waa takkalleetti nafni citee lafarraa bu'e arra qeyroon hidhate bootaa isaanii san bu'e dhiiga isaanii dubbannee gumaa isaanii baafanna yoo rabbiin keenya je'e gaafa calii calankoo lafee gootaa dallayaan ijaarani hidhadhaa lafa haa jechuun arra qeyroo waan ishaarani dubbiin gaafa sanii sun waa fooyyee miti oromoo lammiiti odoo gaffageenyaan laalani fadisayyoon shiiraadha gulufaa sodaatani mul'atayyoon duri gaara qayraa buguu sodaatani nagayaan ka'ii gali wayyaane qeyroon oromoodha tan dhugaan sodaatani kocam kocami hilloo kocaa hokkoluu nayre gobeelle gamaa boosoo saree conattuu nayre arra dubbii waa ta durii miti qeyroo hidhadhaa lafaa ka'aa dubbii inta durii miti anni jagadii dhufee leenci algaa booratu miitta saddeetii dhufee fardi garbuu sooratu yoo godhaniis hin beeytu godhaniifis waan beeytu wayyaanee namaa dikee boorattu Jarrabba gadaa guyyaa lamaan arge akka guyyaa inni eegaluun arge dura akkasitti mirrisa isa saniin qabalaalan aydoo ageeriyaa bal'aa ija ifiituu hin qabne eessumaa sirra buuse gurbaa gosaa lammii hin qabne way gutii ajaa'ibaa arra maaloo teeysanii gabritti bijaan qabne ija bunaa geeysanii mana shirgaa laabbita albeensan gootaa bita itikkoo garaa jala qarshii 50 bitaa odoon kaleeysa osoo hundeen gaddate yaa kunoo toonas bee maaltu bitaa hayyee raammisayyoo heeraa dhalate baddannoo gubbaa roobaa dhalate haftee fi dhumteen beeku yaa kunoo sadoofaa ammaa dhalate hayyee itillee alaa quufaan hangaafatini
bishaan alaa deebisa dheebuun hangaafatini. Soorri alaa qiixa malaa waan hangaafatini. Hangumaan nyaadhee dhugu yaa kunoo mala hangaafatini. Allayyaan jaldoo jiite jaldoo waa bakkee nafne. Manni boosoo gubate bamballaan takka nafne. Haftee fi dhumteen beeku yaa kunoo sadoofa ammaa dhalate. Akkanaan jechuu beeka waan hinaan jettuun eega. Ayyee gaala gadoon dheeysanii yaa kunoo mataan kiyyaa keeysanii. Ayyee gaala gadoon dheeysanii yaa kunoo doofaa biyyaan baan keeysanii. Akkana jee jaarrabbaa gadaa. Odaawwaa sadi qaba. Hiddaa bishaanii qaba. Fakkii baleeysaa qaba. Qaamarraa buukii qaba. Fakkii hiyyeeysaa qaba. Gubbaa bidhaanii qaba. Fakkii dureeysaa qaba. Gurbaa dubbii kijibaa arrabaa shaakkaa qaba. Ijaan lipliphee qaba. Yooniin tiyyaa qalladhees yaa biiroo isiniin qabamee maaliin giddii qaba. Yoo jabaan naree bellee rabbumaan narraa qaba. Qeyroo rabbii shummate eenyuun mataa dhaqqaba. Akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura. Rabbiin uume malee eenyuun dafee na fura. Amma sangaa dulloomee dunna dhabaan beekani. Aboo hayyuu dulloomee alaan beekani. Arjaa waan kennu rabee hobu nyaatuun beekani. Ulamaa'iin tuqani diin rabbiin tuttuqani girjeecha lammiitiyya kunoo guyyaa du'aan beekani. Akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura. Rabbiin uume malee eenyuun dafee na fura. Isin qeyroo laammiiti adda dureedha maqaan keeysani. Muuxannoo gaggaarii leenjirrannuu odeeysani. Xaa'oo fayyadamaa calla guddiftuu teeysani. Mee kombostii qotadhaa dikee oyruu teeysani. Sagarallee qotadhaa ja'an iddoo teeysani. Hoggaa sagaraa dhayxanii baatanaa jaa teeysani. Saamunaan dhiqadhaa jaan harka keeysani. Mee namuu qulqulleeysaa naannoo qe'ee teeysani. Kittibaatiin dhufte laalaa xeenaa xabbaqaan joollee teeysani. Akkanaan isiniin ja'a yaa naasir keenya yoo gurraan na dhageeysani. Akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura. Rabbiin uume malee eenyuun dafee na fura. Bakka baantuniin dhaqee waan baantuniin dhabe. Burree boojuu ciciisaa mooraa tiyyaa hin dhabe. Doomaa mucha saayyaa fidu maqaa kiyyaa fi hin dhabe. Uleena dhaantu malee yaa qeyroo ija naa boochuu dhabe. Birbirsaa baddaa jira odaan lagarra jira. Dubbii kuttee yaadadhee ilaalaa garaana jira. Wallaalaan tuffatanii yeeysan tittiichani. Aboo beekaadhaa duuba jira. Madaan kaleenan fayyine qeyroo tiitichaa nyaatu jira. Akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura. Rabbiin uume malee eenyuu dafee na fura. Baddannoon aanaa kiyyaa gana mizoonii kiyya. Tortorri guddaan araddaatiyya. Silaasiin baruu fedha silaasiin arguu fedha Oromoo lammii tiyyaa yaa bulchaa biyya tiyyaa. Karkarroolleen jaallolte kalaa daawwaatti nafne dhaddeen qeeyran saallolte qoreen qaamattuu nafne. Bishaan nuu baaftayyaa mootummaa teenya wili isheen hawwaanutti nafne. Tirtiraa tortora bishaan bombaan baasani matoora wabcootis olii gadi dhaabani. Teeysan dooseen deebite haawwan keenya wiliisa maal yaaddani. Tirtiraa tortora bishaan bombaan baasani matoora wabcoodhaa olii gadi dhaabani. Toomaa mooyyee hartanii makiinaani nyaattani. Teeysan dooseen deebite haawwan keenya wiliisa maal yaaddani. Haraashii qonna diddee haarra hormaa geeysani. Gaangee saggaara diddee diida fadis geeysani. Ree hormaata diddee ela garammis geeysani. Lukkuu hormaata diddee harka ijoollee geeysani. Aaqina dubbiin dhooysani. Gowwaa dubbiittiin odeeysani. Aboo maqaafiin belleeysani gurra fiin xiqqeeysani. Ha Oromoo qoqoru wayyaanee dhumee gadaan keeysani. Akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura. Rabbiin uume malee eenyuu dafee na fura. Namnummaan beejoo koree kara dirree dhawaadha. Baga dhuftee nu laalte
yaadin kuu keenya ijjiteetu dawaa dhagaa adaree jala baane fatis garaacha baane wayyaanee waraabeysa yaadin kuu keenya rabbumaaf dura baane gaa fatisiin dhaquu deema waachuu diimaa nageeysi guyyaa tola gabroodha yaaqintii teenya dirree uudana geeysigaa amma biyyoo jaarsoodha jaarsillee manan oolle biyya jaarsi carraaqu yaaqintii teenya callaan addaaruun oolle gaa amma damiina jechuun gurbaa boolla haddaara amma garaada jechuun gurbaa gaangee saggaara eega waliin qabanne yaadin kuu keenya rabbumaan nu gargaara gaa jaarsa shammadaa deemu jirma mataarra keenye laa ilaaha illallah gurra keenyaan dhageenye wanni namaa haraami yaa qeyroo teenyaa baarbaan an dhageenye gaa agamsaa bona fiila hudhaan baddee isa fiila gurbaan dubbii kijiba yaa qeyroo teenya yoo dhugaan qabde jiila gaa darashiidhamma tun darashaadha darashaa akkas jedhanii darashanii mirri isaan karee fuusan mirri isaan mirris bakka baantun hin dhaqee waani baantun hin dhabe burree boojuu ciciisaa mooraatiyyaa hin dhabe doomaa mucha saayyaa fidu maqaa kiyyaa fi hin dhabe uleena dhaantu malee yaa qeyroo too ijanaa boochu dhabe kana mirri isaan gosatana deemti darashaan gosa reefu sanitti jechuu maaliif jedhan amma kana yogguu kam jedhan hoggaa dubbiin takka haluunsi qabdi oromoon teenya tun rakkataa turte jechuu namumaa gabroomsaa ture jechuu akka juudha beeti darashaa kaaffii keessatti haluu waan isa dhibee san baha jechuu haluu jedhaniin akka oromoon teenya jettutti haluudha haaji badee haaji barbaada yaana nama nu yaaddi yaanne yaaqintii teenya maraanne kamitaana kan jukuni haajitti dhaqeeti kan haajaa san haajin hin baasin kabal harkatee beeyte kana addeebi'ee akaafaa keessatti biyya gabbaariin jaltoo kanaanaan qalameedha biyya naanumaan deema yaaqintii teenya duuti tokko maleedha jeeti haluu san as keessa baha jechuu akkasitti bakkuma guuzaa baalaa lama gurbaan tokko jaartii shariyaa odoo godhuutu faskii safti adeemtu sana godhuu yaan kana haajii guuza qaba ka'ee haajii bira dhaqe jechuudha kana haajii dhaqe guuza haajii kana dhaqe hoggaa guuzni lafaa ka'u ohohoyi amma qaadii gurama maqaan kabiira baasi ta ormaatu numa fixxaa haajii haajaatiyya tanaas na baasi jeeni jeni beeyti akkasi haajiin sun haajaa baase jeni nuti haluu teenya bakkatti akkasi wanna taanu aadaan oromoon itti qabdu waa hedduudha jechuudha kara kaaniin horii faarsan kara kaaniin ni darashan kara kaaniin amma mishinga tuman qabeenyi guddaa oromoon qabu keessaa tokko looni oromoon loon isaatiif bakka guddaa kenna loon kanas yeroo yaasan yeroo galchaniif akkasumas dhabsuu loon qabaniif haala ittiin ibsatu oromoon aartii mataa isaa danda'e qaba horii karaa haraa nuti faan biyya teenya tanaan dheebisa asii biyya biraa geessina oriin nutuulaan ganna silaa wannatee kun odootuma yaa'utu karaaraa yaafnuutu afaan badda isaan warra dhuman afaan karaaratti narri tana baase hara janiitiin saajaa yaana mana saajaa ammallee rakkoon sun akka nuu laalamtu hara mootummaallee itti akka nuu laaltu dhabsuu tanaan nu jire jechuudha hoggaa horii yaafnu san karaa haraa wajjuu yaane haadha abbaa waliif taane leellooyyee anin dhoyne uleen dhoyte loontiisituun faana dhoyte leellooyyee jennaati jechaatiin horii dura deema gaafaan silaa horii laga yaasun kaleedho anin dhoyne uleen dhoyte loontiisituun faana dhoyte leellooyyee qulullittii gaafatima jaarsa buleerraa gahimaa leellooyyee akkana jennaanii horiin kun akkasi jala horii jechuudha hoggaa gaaratti ol yaan hoy galoo hoy janiiti gaaraa guba dheeddanii raasaa fura dheeddanii baysaan dhokateeysanii mi'in dirra keeysanii tanaafuu bereeddanii hoy janii haragalaa yaasan jechuu akkasitti hara lagaatti akkasi yaasanii
nuti magaa haluun teenya aadaan Oromoo teenya waan dhumaatii miti isinillee baga dhuftanii nu gartan biitii teenya tunillee dheebuu ammaa huu dheebuudha. Isin kunuu bishaan haayilaandii bakka bitattanuu dhabdanii jirtan jechuudha. Dheebuu keessa. Tole maqaan koo Imaadii Amma Zakriyaatiin jedhama. Itti gaafatamaa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa aanaa Baddannooti. Har'a kan jiru qe'ee Oromooti waan ta'eef aanaa Baddannoo tortora guddaati. Qe'een Oromoo fakkaatti kanarratti anis walaloo baga Oromoo taanee jiru tokkoon qaba. Baga Oromoo taanee abbaa nagayaaf jaalalaa kan duudhaaf bareedaa saba jaalala uumee jibbana balleessu kan wal dhabe jidduutti araara buusu keessumaa falloota jabeessee fardeessu saba jaalala uumee jibbana balleessu kan wal dhabe jidduutti araara buusu ollaafi keessumaa kabajee fardeessu ofitti qabee nama qubsiisu warra imaanaa jabeessu mirga namaa dhiisii kan bineensaatuun cabsu Oromoon dhala namaa dhiisii biqiltuulleen buqqisu. Hawaasa kutaa fi amantaan naman qoqqoonne warra waan qabu nama duuban kaayyanne isa erbuu seene deebeen diigne warra daangaa namaa dhaqeen dhiibne warra imaanaa nama du'e nyaanne waaqa ofaarraa dhalanne baga Oromoo taane. Abbaa nageenyaa akka taane irreechattu agarsiifne xiyyaaran barrisiifne taankiin guluf seene tokko taane wal dhaggeeffanne gaazii tokkollee yaammanne nageenya keenya bishooftutti ofumaaf mirkaneeffanne warra waadaa isaan nyaanne jaarraa abbaa gadaa faarraa dhalanne baga Oromoo taane. Maraan martoon baay'atullee karaan galaa dheeratullee bu'aa ba'iin jiraatullee haqni dhabnee dhibamnullee lubbuun darbee du'ullee sabaaf diimuree karatti nafne seenyummaa isaan daganne Oromoorraa dhalanne baga Oromoo taane. Abbaa nagayaaf jaalalaa duudhaalee babbareedaa ogeessatumaa sirna gadaa gaaddisa caa'odaa Oromoo abbaa lafaa warra qe'ee abeebee tufaa saba abbaa biyyaa dachee jiituu Oromiyaa warra handhuurri isaanii magaalaa Finfinnee sabaaf diimuree karatti nafne seenyummaa isaan daganne Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf Oromoo ta'anii Itoophiyaaf illee Oromoo ta'anii sabaaf diimuree karatti dhabne Oromoorraa dhalanne baga Oromoo ta'anii. Aanantuu itti ka duraan ciccite buchumaatu guuteenni duraan duwwate ameessaa furdate isaanii duraan huqqate tulluutu mul'ate gaarii duraan dhokate madda burqaa sirna gadaa aadaan teenya nuuf deebite kan dur wallaalaan alagaa himate qomoo goggaafate foonfoon irraa cite arra Oromoon baafee dhiyaan alaafi keessaan tokko taate. Edaanuu gaafattii hummoo wahii faaddi haqa daboolame laaltee ijaan garti haqa fi dubbatuun dhiiroomaa jabaatti isinuu caqasaa hummoon ni kakatti wallaahi biittituun Oromiyaa jetti. Wallaahi biittituun Oromiyaa jetti. Kijibaa fi sobaan iyyaan wal maddi kan horiin gadooduu harreen ustee dheeddi maymaa isaa fi hibboo Oromoon ni beeyti hayni dirree adii halaal guyya qalti tana nasaasina lubbuun rabbi qabdi hummoon gobla qabdi kurfoo ittee bararti cululleedhaan wajjiirra qarroo yommarti ooyiruu teenya seentee bofaa buutee jirti lubbuu jeeyna meeqaa akkasiin walti dhugumaan qaraatee hummoon ayli qabdi odoon aanaa suytuu ijji waa millatti hacaccee maal garte dhiiroo maaliin wajji haadhoon ilmoo dhaltee hususa baqatti abaarsaaf hacacceen buteessa fiddalti. Manaaman seehinaa tun dubbii yaqiina okkotettiin harkee holqoona diimaa. Mee namuu gallaalaa bakka dubbiin geeyse tokko lamaa miti kan seenaan odeeyse kan lubbuun rakkattee halaakarra geeyse sheebbakrii sabaloo ilmaa haati deeyse qubee Oromiyaa hedduu nuu barreeyse jecha mimmi'aawaa walitti qindeeyse. Seenaa turii hin qabne boollan nu jabeeyse arra boollaa baate Oromiyaa geeyse yoom Oromoo qofa addunyaan dhageeyse yaa ijoollee Oromoo yaa ilmaan hayyootaa karaa bal'aa yaanaa xurreedhaa maal goota takutti yaadadhaa sossoo'aa hadoodaa waa cufa lakkisaa filadhaa barnoota hujii cufa keessaa tokkoffaan barnoota Oromiyaa